Bueno, perdí el canal, así que estoy empezando nuevas teorías desde acá, y voy a seguir con las dos anteriores. Lamento mucho haber perdido la cuenta, pero yo he hecho los vídeos en celular y ese celular lo tuve que resetear perdiendo más de una cuenta. Sin más, comencemos. Naruto con sus nuevas habilidades empezó a entrenar en una mina abandonada. Luego de entrenar decidió ver el bosque en el que estaba y así luchó contra monstruos que habían en el bosque, buscando más monstruos con los que pelear y obtener sus habilidades. Encontró una aldea de monstruos y se decidió a entrar. En la aldea notó que estaba mayormente habitada por lobos y goblins, pero también había otras especies. Una era de enanos y la otra era de 5 su población, y estos eran ogros evolucionados a Kijin. Luego estaba su líder, que al parecer era una slime. Naruto le preguntó a uno de los goblins si podía hablar con su líder y este aceptó, llevándolo con Rimuru su líder. Naruto, ya al estar con Rimuru, Naruto pidió si podía hospedarse en su aldea. Rimuru con gusto lo aceptó, pero le preguntó de qué especie era y Naruto le respondió que era un kitsune. Antes no había dicho nada porque se me olvidó y de ahora en adelante aparecerá Kurama, que también me olvide de él, pobrecito. Bueno, sigamos. Y le dijo que no estaba solo, que también lo acompañaba su hermano Kurama y también era un kitsune, pero este acostumbraba a estar en forma de zorro con sus 9 colas ondeando. Fin de la parte 1.